El cisne. Pupila azul de mi parque es el sensitivo espejo de un lago claro, muy claro. Tan claro que a veces creo que en su cristalina página se imprime el pensamiento. Flor del aire, flor del agua, alma del lago es un cisne con dos pupilas humanas, grave y gentil como un príncipe. Alas lirio, remo rosa, pico en fuego, cuello triste y orgulloso, y la blancura y la suavidad de un cisne. El ave cándida y grave tiene un maléfico encanto. Clavel vestido de lirio trasciende a llama y milagro. Sus alas blancas me turban como dos cálidos brazos. Ningunos labios ardieron como su pico en mis manos. Ninguna testa ha caído tan lánguida en mi regazo. Ninguna carne tan viva he padecido o gozado. Vivorean en sus venas filtros dos veces humanos. Del rubí de la lujuria su testa está coronada y va arrastrando el deseo en una cauda rosada. Agua le doy en mis manos y él parece beber fuego y yo parezco ofrecerle todo el vaso de mi cuerpo y vive tanto en mis sueños y ahonda tanto en mi carne que a veces pienso si el cisne con sus dos alas fugaces, sus raros ojos humanos y el rojo pico quemante es solo un cosne en mi lago. ¿O es en mi vida un amante? Al margen del lago claro, yo le interrogo en silencio, y el silencio es una rosa sobre su pico de fuego, pero en su carne me habla, y yo en mi carne le entiendo. A veces toda soy alma, y a veces toda soy cuerpo. Hunde el pico en mi regazo y se queda como muerto. Y en la cristalina página, en el sensitivo espejo del algo que algunas veces refleja mi pensamiento, el cisne asusta de rojo y yo de blanca doy miedo.